Caan sunglawi in santu kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen. Amen. Mitu ah khal kan sim aw rero zo i ti. Tuisudan hi vek hi i kan zaten hi tawk hmun kan ra thlen hi Sia Eng thusim ngai ding i ra cu kan si ṭheh nan boruak i ruangah hiti vekin i kan duh thusam vekin cang thei loin keimah lamlam ka rong din tikah nidang ah cun thusim ka rak ngah a si le ka lungawi em em nan tuizan vek i thusim ron co hi cu ka lung a awi tuk lo. Ziangah ti si len, kanmah thlacam group, faith prayer group lawng tla kha cu kan zate in mipum rori khal in kan thei aw i kan nel aw cia ṭheh i kan caan hman dan tete pawl tla thei awk cia mi a si tikah, ziang si, theihthiam awknak hlir in kan khat ṭheh. Hmansehla a leng i kan group leng i ummi minung tampi hi tawk hmun ah Pathian thuthang ṭha ngai duh i a ratu pawl hi ka lo hmaisawng ngaingai i, Pathian thu ngai cio cio ah thusim thiam le saya kan kawmi i thusim ngai kha cu nuam kan ti, thazaang tla khi kan ngai hlan ihsin ngah cia dingin kha kan ra ṭheu. Cutikah ngah khal kan ngah ngaingai. Asinain speaker le si lo ti na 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 cu vek i thu von sim cun a ṭong sual ke maw ti kan rak phansak awknak hmanh ah hin i thazaang ngah ding pawl hmuahhmuah kha hlo cia ṭheu kha rak si. I ziang khal va si sehla Pathian thu cu zo i an phuan khal si Pathian thu a si ko. I keimah i thu ka simmi ah thazaang a um lo hmanh ah tunai i thangṭhatnak hla in saksaktu Siamah Rodi i hlasakmi hmanh ah hin thazaang a um tuk zo. Kan boruak le tufang i kan dinhmun tete pawl lak khal ihsin Jesuh Khrih hnangamnak a um zia le amai hnen lawnglawng ah hin ziangtinkim a famkim zia pawl tla hla in tla in sim ṭheh zo. I himi hmanh ah hin thazaang tampi kan ngah zo ding ka zum i tuizan i hi tawk hmun i na rat hi Bawipa in a lo hmin sinsak. Thazaang ngah lo in cun na kir ding hi Bawipa in a lo siang ve ci lo hau khaw timi kha hmaisan ah ka ron sim duh i, culen nai 9 le minit 23 hnu ah khan thusim ding i pek ka si i, curuangah ka bai bah zet ding keimah khal hi ka sa hiam hiam. Aircon hi 24 in kan ong i cu khal in ka thlan suak thotho. Cucu sunglam in khan a rak sa tuk i kan rualnu pakhat kha hla ka sak zik i ka thinphang tuk lawmmam i ka lu vek tla hi a na ṭheh vekin ka theih ruangah, na sawk paracetamol ka rak ei ti a ti bangin himi para ei te ka ṭul tum si lo sawm tiah ka ti aw zik rero i asinain ziang khal va si sehla Bawipa in a thu hmangin in cawm ding i caan sau tla ka hmang ciamco lo men ding. Amah lawngte thusim hi ralrin cia zet a si ahcun, limit nei i thusim kan pek awk le minit 20 kan ti le minit 20 cia i kan ṭheh thei lo hmanh ah 20 kiangkap ah kan ṭheh i ralring lo tuk i thusim na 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 cu tawi tuk i sim kan tummi tla saupi tla a rak si pang thei. Sau zet i sim kan tummi tla tawite tla si pang thei. A ziang vek khal si va si sehla theihthiamnak in neihsak hram uh ti kha, a ngaitu nan zate hnenah ka ron dil hmaisa i Baibal Cathianghlim siarnak ka ron nei ding i Matthai bung 24 cang 35nak, lei le van cu an cemral ding nain ka ṭongkam cu a cem dah lo ding. Culen Luk bung 21 cang 10 le cang 11nak ka siar ding. Ram khat le ram khat an do aw ding. Cozah pakhat in a dang cozah kha a sim ding. Leilung tlunah ṭihnungza linghnin, mangṭam le pulhnatsia a phunphun khuazakip ah a tlung ding. Thil lamdang zetzet le hmuhsaknak mak zetzet van ihsin an lang ding. Pakhat ka siar bet hrih ding. Efesa bung 5 cang 15nak in ka siar ding. Curuangah nan nundan ah hin ralring uh. Mi aa bangin nung hlah uh, a fimmi bangin nung uh. Caan ṭha nan neihmi kip kha man nei zetin hmang uh. Ziangahtile kan san hi san sia a si. Mi aa si hlah uh, Bawipa in tuahter a lo duhmi kha hawl tum sawn uh. Cathianghlim kan siarmi kan zate hrangah tharin Pa Pathian thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen. Hi zan ah hin, himi Baibal cang pawl hmangin sermon ciamco ti lam hnakin tu laifang rori, tuihsun i kan tonmi le atu khal i kan ton rero mi hmangin thazaang pek awknak sawn in hin caan kan run hmang ding i, lei le van, leilung le a sung i a ummi thil pawl hmuahhmuah siatral ṭheh sehla, siatral ṭheh hman sehla, a siat dah lo dingmi cu Pathian thu lawng a si timi kha Matthai bung 24 kan run siarmi nak khan kan hmu thei. Mitunah kan singkar in tla a run ti zo i Matthai bung 24 sung hi milai fapa rat salnak ding thu pawl kha a run ngan i cun tu ka run siarmi kha theipi kung ihsin in zirh duhnak pawl kha ka run siarmi kha a si. I leilung le a sung i thil ummi pawl hi rinsan tlak hi pakhat te hman an um lo i, a siat ṭheh leh ding, an cemral ding ti hi Jesuh ih a sim ciami a si. Cuih a sim ciami pawl cu zumlotu pawl in cun an rak theithiam ve lo tikah hin an fimnak in an ṭuat, an ṭuat ih ziang ruangah a si pei himi pawl hi a ra thlen, ziang ruangah hiti vekin thil a ra cang thei ti hin an ṭuat rero. Asinain zumtu kan vanṭhat em emnak pakhat cu ziang a si ti le kan Baibal ca in in sim cia ṭheh a si. Himi pawl hi cu a ra thleng leh dingmi thil an si. Leilung le a sung ih a ummi thil pawl hmuahhmuah an siatral ṭheh ding nain ka ṭongkam hi cu ziangtik hmanah hin a cem dah lo ding, a hmun ringring ding in titu cu amah Jesuh Khrih a si. Cucu zumtu pawl in cun a thu hmangin, Baibal hmangin hin in sim ih kan rak theih ciami a si. Tuihsun vek ih thil a thlengmi pawl tla hi kannih hrangah hi cun a thu san ciamco lo tluk hi si. Ziang ruangah maw? Jesuh in ka rat caan a nai a si ah hi cun ram khat le ram khat tla an do aw ding a ti. Pulh natsia phunphun tla a thleng ding a ti. Cun u le nau lakah khal do awknak a thleng ding a ti ih, Luk bung 21 sung ta kan run siarmi khalah hin cozah pakhat le pakhat khal hi an do aw ding a ti. Leilung tlunah ṭihnungza linghnin a phunphun khal hi kan lakah a thleng ding timi hi in sim ciami a si. Cumi pawl hmuahhmuah cu tunah kan mit in kan hmu rero a si. Himi kan mit ih kan hmuh reromi nah hin zumtu pawl in cun hi vek a ra thlen caan ah ziangtin so ṭan kan rak lak ding, ziangtiin so kan rak donson ding timi hi Baibal ah hi a um cia. Jesuh in ka rat caan a nai a si ahcun himi pawl hmuahhmuah a thleng ding a si a ti ih ruangah hin Jesuh Khrih ih rat caan a nai a si. Ralring te ih kan um a ṭul sinsin timi hi zumtu in cun kan fiang dingah hin a thupi ngaingai. Ram khat le ram khat do awknak kan ti tikah ramdangpi von sim lo, kanmai ram sung rori hmanah cozah pakhat hman nei thei cuca loin hitin tunah do awknak hi a um. Himi pawl tla von ruah tikah hin a mak tuk aw, kan ram hi a mak tuk aw kan ti rero nain a cang ding ti Baibal ih a rak ti ciami a si. Nitin tein Baibal ca hi kan siar rero a si nah hi cun himi thu siar ngah lo pakhat zohman kan um ka zum lo, kan siar ngah ṭheh ko ding. Curuangah hin mangbang tuk ding khal a si lo. Aw, hi vek harsatnak kan lak ih a thlen tikah, do awknak pakhat le pakhat karlak ah a thlen tikah hin Jesuh rat caan a nai a si timi kha kannih in khan ralring te ih umnak ding ih caan kan rak hman sinsin ding kha a rak si sawn. Cule harsatnak kan ton tikah mi tampi cu ziangtin an um, zumlotu pawl cu ziangtin an um ti le an bei a dong cih mai ṭheu. Hi vek fualfo a har tuk aw, nun mansan teh ziang ha a um tiin hin, ti um ngaihnak khal thei loin hin caan an rak hmang ṭheu. Sihmanhsehla zumtu kan vanṭhat em emnak hi cu ziang a si ti le khan kan harsatnak hngak ih a tum sawnmi Jesuh Khrih kan neih ta ih ruangah Jesuh Khrih ah hnangamnak hi kan nei ringring a si. Leilung tlun thil ih hnangamnak kan hawl a si ahcun zoh rero awla, saklam khal hoi aw, thlanglam khal hoi aw, na keh le na vorh khal hoi rero awla, hnangamnak hi leilung tlun ah hin hmuh ding a um lo lawlaw a si. Buainak hlirhlir kan ruah tam pauh a si le khan kan thinlung a hnok deuhdeuh. Mah ih kan fimnak ihsin cinfel kan tum le buainak pakhat a ra thlen ih hi buainak cu cutin cutin ka ti ding ti ih va tifel kan tum pauh a si le kan lunghnok deuhdeuh, kan beidong deuhdeuh. Nettabik ahcun ziang ha kan kaa in a suak ṭheu ti le ka beidong tuk, nun khal ka paih lo, thah awk si ka duh mai ti kha kan kaa in a suak ṭheu a si. Curuangah hin hitivek harsatnak pawl kan mit ih kan hmuh reromi, kan hna ih kan theih reromi, social media ih kan zoh khal ih kan hmuh ringringmi pawl hmuahhmuah ah hin fimnak kan zir ding khal hi a thupi ngaingai. Hitawkah theipi kung ih fimnak in zirhmi cu ziang a si ti le thingrah, thinghnah pawl hi a hnah an ṭil ih a hnah note a hong cerh tikah ṭhal caan a thleng ding ti hi nan thei a ti maw? Iang si, ṭhal caan tikcu a nai a si ti nan thei a ti. Cubangtuk in hivek pawl a ra thlen tikah cun ka rat caan a nai a si ti hi nan theihnak dingah a si a ti. Curuangah hitivek pawl thil a thleng reromi ihsin beidonnak lam si loin, aw, Jesuh Khrih ih rat caan a nai a si, kan nundan ah hin ralring te ih um sinsin dingmi kan si tiin le kanmah ah hin Jesuh Khrih ton dingah ralrinnak kan nei zo ih Jesuh Khrih ton dingah kan man zo a si hmanah kan u le kan nau a man hrih lotu pawl hrangah hin nasa takin ṭan la sinsin dingmi kan si timi hi tuizan caan ah hin kan zate in thazaang lak dingah le thazaang pek awk ka duhmi a si. Ziang ruangah ti le na tantami na sung le na khat von dap sal awla hi tluk boruak a siat lakah hin nangmah lo rinsan in an um rero tla a si men thei. Ka u le ka nau ramdang ah an um ih ei le in ding kan neih lo khalah amah in kuat thei ding ti vek ih nangmah lo rinsan ih a um ih na nu le na pa, na u le na nau, na sungkhat pawl hi keimah hi rinsan ka tlak lo a si. Hi tluk boruak sia kan um lai ah hin kei in rinsan aw hlah uh, Bawipa lawng hi rinsan uh. Nan sualnak Jesuh Khrih ah nunnak nan neih hrih lo a si ahcun, Jesuh Khrih ah nunnak nei ding i amah ah hin pan uh, amah lawng hi rinsan tlak a si. Kei in ka lo runhim thei lo. Kei in nan ei nan in ding pawl khal hi ka lo pe thei lo si. Kei khal nunnak thaw khat te nung men fang ka si, ka thi si bang sehla ziangtin a ngah lo. Curuangah a lo cawmtu le tuihni tiang i nundamnak a lo petu cu amah Jesuh Khrih a si. Curuangah hin Jesuh Khrih lo ah tlan luhnak ding dang pakhat khal um lo, rinsan ding pakhat khal um lo, amah lawnglawng hi rinsan tlak a si tiin kan nu le kan pa, kan u le kan nau i kanmah i ṭhum aw zet pawl an um pang a si khal le simtu dingah ṭuanvo Bawipa in a lo pek a si. Na u le na nau ram sung i ummi, beidong zet i a ummi, raltlan i ummi pawl khal hivek thawmvang siava kan theihnak i ruang i beidong i ummi pawl hi nan beidong hlah uh. Bible ca i in sim ciami a si ko. Curuangah hin hivek tik le cu caan ah hin amah kan neih sinsin ding hi Bawipa in a duh a si ti lam sawn in hin hnemnak kanmah in kan va pe kei uh. Sorry. Keimah ka um, keimah hmangin Bawipa in lo cawm ding ti vek lam i kan va ti pang a si ahcun kan ti palh zet ding a si. Ziang ruangah ti le khuitawk ram khalah a him lo. Zoh rero hnik uhla ram sung ihsin himnak a um lo kan ti i ram dangah kan tlan i nunnak hawl in hmun dang hmun dangah hin khua kan sa, kan tawi, kan vak sukso ah kan tlan rero nain cui nunnak hawl i kan suh kan sohnak hmunah kan lu kan va phum a si. Ruah rero tikah hi cu thin a na tuk. Kan ram ihsin kan suak i Thailand ram ah Thailand palik pawl in in kai i an duh dan dan in in tuah. Mi hrekkhat cu ram sungah an kuat sal. Mi hrekkhat lala a si le thawng an tla. Mi hrekkhat lala ram sung i an va kuat tikah hin ralkap pawl in an rak kai ci. Asilole cu tawk hmun i a luat pawl khal Malaysia ram ah, lam ah kan ra thleng. Malaysia ah khal kaih khih thotho an duh dan dan in in rak tuah. Hnangamnak timi hi a um lo khuitawk khalah thinphannak thlir hi a si. Nunnak hawl in a suk le so ah kan tawi kan vak kan ti nain cui kan va thlennak hmun ah hin kan nunnak hawlnak hmun ah kan lu kan va phum lala mi ruah rero tikah leilung tlun khuitawk khalah hin hnangamnak hi a um lo lawlaw timi hi a fiang tuk. Nangmah le keimah san ah hin a fiang hleice cuang a si. Curuangah hin kan Bible Cathianghlim sungah in ti bangtukin Matha, oh, sorry, Efesa bung 5 sungah khan, curuangah nan nundan ah hin ralring uh, mi aa bangin nung hlah uh, a fimmi bangin um uh, caan ṭha nan neihmi kip kha man nei zetin hmang uh, ziangahtile kan san hi san sia si a ti. San sia lak i um kan si. Khuitawk ram nuam bik US khalah va thleng khal sehla buainak thlir. Khuitawk khalah hin a ṭha timi hi a um in um thei nawn lo. Siatnak i khatmi leilung tlun ah hin kan um zo. San sia lakah kan um. Cumi ah hi cun kanmah in caan ṭha kan neihmi ziang tik lai caan khalah hin Bawipa thawi pehtlaih awknak kan neih a si ahcun cumi lawnglawng hi kan hrangah caan ṭha a si. Khuitawk hmun le ram ah khal himnak hi um lo. Bawipa lawngah hin himnak a um. Bawipa in ziang ha tuahter in duhmi tuvek boruak siat lai caan ah te keimah hmangin mi in ziangtin ha thazaang an lak ding, keimah hmangin Pathian thu hi mi in ziangtin ha an theih thei ding timi sawn hi kan ruah dingah a poimawh tuk a si. Ziang ruangah ti a si le hi tluk san sia lak khalah Pathian in kan nunnak in zuah hniang hni rero lainak hi ziang ruangah so a zaangfahnak ruangah a si. A thuthang ṭha thei lo minung tampi an um. Kan u le kan nau sung khalah minung tampi an um. Zan tinten thla kan cam i special thlacam zan kan ti le phei phei ah tla cun ka u le ka nau rundamnak a co hrih lo, ka nu le ka pa rundamnak a co hrih lo ti i hmin list kan ngammi group tinkim ka zoh tikah a sawm sawm hi si. Himi pawl hmuahhmuah hi tunah thianglo rong thleng taktak bang sehla khuitawk so an feh ding, an fehnak ding hmun cu hell ram a si. Leilung tlun dan ah an dam lo i hivek boruak sia lak i an um hmanah sung le khat nu le pa u le nau ruah i ruangah hin itthat thei lo in kan ṭap rero ṭheu si lo sawm. Asile kumkhua i an fehnak ding hremhmun i an va feh taktak ah hi cun ziangtik hmanah kan tong aw nawn lo ding a si. Curuangah hi tluk i caan sia ti i kan ruah rero lai ah leilung tlun i kan nunnak in zuah sungah cun kan hrangah cun zaangfahnak caan a si thotho a si. Hi zaangfahnak caan tawite a ummi sungah hin nang le kei in ṭuanvo tumpi kan nei. Kan u le kan nau an him ṭheh a si hmanah ruat rero awla na sung khan na mi theihmi na rualpi pawl hi an vong thi ding i an pianthar lo a si ahcun khuitawk so an feh ding, kumkhua i thihnak hell meilipi ah hi an feh ding rori hi si. Hi san sia lakah hin kannih in kan tuah theimi umsun hi cu rundamnak thuthang ṭha phuan hi si. Tuiṭum ah hi tawk kan group ah hin hi Christian nun thawn pehpar aw in, Sia Eng hmangin thu sim theinak dingah in sponsor tu kan ti kei cu, Cerboih le Kimte tla hi nan ti ṭha tuk ka ti. Hi tluk caan sia lakah sum le pai har lai lakah hin paisa tampi cemin minung hi hmuah rori Pathian thuthang ṭha hi thazaang kan lak theinak ding hrangah harsat caan a thlen khalah kan nun hi Khristian nunnak lam i kan pitlin vivo theinak ding hrangah le Khristian pawl i kan nun dan ding harsatnak kan ton caan khal i kan mizia a lang dan ding pawl tla in theihter sal theinak dingah hin sum le pai tampi cem i nan ron tuah rero mi hi van i nan laksawng tam dan ding tla ka vun ruah tikah hin cun dawt nan um taktak si. Hi vek hi zong sang uh si. Kannih tu i a tuah lo mi pawl khal in hmun dangdang ah kan ti theinak ah hin tuah ve uh si. Rundamnak thuthang ṭha khal kanmah i kan fiang a si le kanmah in khal kan sim thei zat in hin sim uh si. Kan fiang taktak a si ahcun kan fiangmi thu hi cu kan duhdawtmi hnenah sim thei lo ti um lo, kan sim thei a si. Na simnak i ruangah hin Pathian in thlaw a suah a si ahcun na u le na nau khal an piangthar thei, na rualpi pawl khal an piangthar thei, na umnak na pi le na pu khal an piangthar thei a si. Cu ruangah hin hi caan sia lakah caan ṭha ngah kan ngahmi te hi damnak kan hmuhmi, nunnak kan hmuhmi pawl hi man nei zetin kan hmang kei uh. Jesuh Khrih rat sal caan a nai tuk zo. Kiang le kap i thawmvang kan theihmi na hnangamnak pakhat te hmanh a um lo lawlaw, ṭah le mitthli tlaknak hlir hi a si, zaangfah awknak hlir hi a si. Sihmanhsehla himi caan khalah hin Pathian thuthang ṭha kan phuang thei thotho. Tunah hin nangmah hi phuangtu dingah Bawipa in ramdang ah a lo thlah sawn tiin hin ruat awla, cun na mit in na hmuhmi le na hna in na theihmi thil pawl ah hin lungawinak hawl loin Bawipa i thu sawn ah lungawinak na hawl i, Bawipa, keimah in himi pawl hmuahhmuah, ka mit i ka hmuhmi le ka hna i ka theihmi pawl a zaten keimah ten ka hmasawn ngam lo a si, ka riah a sia, ka lung a ngai a si, ka itthat thei lo tiin Bawipa hi buan hnik aw, Bawipa lungawinak hi a thar in na sar suak tengteng ding a si. Zan ah na itthat thei lo a si le ka itthat thei lo ti men in phone lawnglawng maw, ha tah ti vek maw, a si lo tal le social media i tu i linghnin lawnglawng ti vek tla va za vaw, na hrangah ṭhathnemnak a um lo. Khami pawl in harsatnak si an lo pek sinsin ding. Cumi hnakin cun Bible tla von siar awla, Bawipa, ka itthat thei lo na ti, Bawipa hi von buan san rengreng awla, man a neih zia hi na thei ding. Kei tla ka itthat thei dah lo. Ti men sehla tu i nau ka pai hnu hi zan khat ah nai 5 ka itthat hi kut zung siar theih si ding. Pathum sung ti vek lo le pahnih, pali sung ti vek hi ka itthat ṭheu i, a caan ah cun YouTube lamah thusim ka ngai, ha tah ka zoh caan tla cu um ṭheu. Cule khami pawl ka zoh ah hin i ka thin in nuamter lo, a caan ah cu ka hni ṭheu ko nain ka thin in nuamter lo. Ziang vek caan ah ha itthat thei lo i ka thin a nom ti si le Bible Ca Thianghlim ka von siar i thla ka von cam ciahciah ah hin ka itthat thei lo i man neih zia khal ka thei, ka thin khal hi hong nuam sal ringring ṭheu a si. Curuangah na thu theihmi pawl in na thin a lo ti bang i, na mit in na hmuhmi pawl in na thin a lo ti bang i, cusin na zohmi pawl in na thin a lo ti bang ding hnakin cun Pathian thu hi siar awla, Pathian thu hi tam deuh deuh in hin ruat awla, cun thla von cam awla, na siaherh zetmi na nu, na pa, na u le na nau, na miphun, na lai cin sempi pawl hrangah thla von cam awla, cutiin hnangamnak tla hi na ngah ding i ihhmuh thawte i ih theinak khal na ngah ding a si. I Salm nambat 34 sung kan zoh a si ahcun, Bawipa in miding i thlacamnak cu a sang a si, a ti. Curuangah na thlacamnak hi Bawipa in a lo sang a si. Harsa zet i a ummi tu i ram sung i harnak a tuar rero pawl in thlacam ding mutmat khal an thei lo ding ho kho, an har tuk. Bawipa an ti le cem mai ding zumtu khal maw? Asinain hitawk hmun i thla kan camsak rero mi khal hi a lak hrimhrim lo a si. Tuizan i kan ton rero mi, tuizan ah khal thusim thiam zet, Sia Eng i thusim ngai ding tiin kan ralring aw zet nai kan ngai thei lonak hi kiangkap i thil cangmi ruangah a si. Mangbang ciamco ding khal si lo. Tu hnak i ṭihnungza le tu hnak i maksak zetzet tla kan hmu lai men thei, kan tong lai men thei, kan thih lo ah hi cun cumi pawl hmuahhmuah tlun i thuneitu hi Jesuh Khrih a si ti thei in Jesuh Khrih kan pan i a hnen i hnangamnak le lungawinak kan nei i leilung tlun thil pawl hmuahhmuah an cemral ṭheh ding nain Jesuh Khrih thu cu, Jesuh Khrih cu ziangtik hmanh ah hin a cemral dah lo ding, a hmun ringring dingmi a si ti kan thei. Amai hnen kan pan i fimvar te i kan um i amai duhdan vek te i kan um a si ahcun kan kiang le kan kap ah harsatnak, ziang maw ti zat thleng in, ṭihnungza ziang maw ti zat khal thleng sehla, thin hnangamnak, nun hnangamnak, nun lungawinak hi kan nei thotho ding a si. Tuizan caan ah hin thih hnangamnak, nun hnangamnak teh kan nei zo maw? Kan neih zo a si ahcun Bawipa hnenah lungawi thu kan sim ding ih, cuih tlunah kan kiang le kan kap ih a nei hrih lomi pawl hrangah nasa takin thla kan cam deuh deuh ding. Kiang le kap ih harsatnak a tongmi pawl hrangah nasa sinsin in thla kan cam ding. Hi vek fualfo ti beidong ih kan um a si ahcun kan beidongnak ah hin Satan ih hnaṭuannak nasa tukin a ra lut ding a si. Curuangah beidong lo tein Bawipa ah hin kan lungawinak hawl in Bawipa lawng rinsan ih Bawipa hnen ih a kir thiamtu kan si theinak ding hrangah le kiang le kap harsatnak pawl ih cimbuai ban lomi ih nun neitu kan sinak ding hrangah tuizan caan Ca Thianghlim kan siarmi le kan relmi malte hi kan zate hrangah tharin Pa Pathian thluasuah malsawmnak in peksak hram seh.